plus à 380.
autres avantages majeurs pour cet avion, la distance franchissable de 15 000 km au-delà de l'horizon de l'autre côté de la planète. Un faible coût d'exploitation par siège passager inférieur de 15% aux avions existants sur le marché. Et la flotte Airbus A380 qui exploite 120 lignes sur plus de 60 destinations rejoint 240 aéroports avec un atterrissage ou un décollage toutes les 2 minutes en moyenne sur la planète. Airbus vient de nous communiquer une information toute récente. Airbus étudie actuellement le développement de l'Airbus A380